Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ te kɔn kɛ jɔw mi bi kɔn a liŋ, jɔw mɛ dee raar riɛk dan tuɔɔk rɛy wecdan kiɛ rɛy dhuaaran kɔn ri kɔn cɔal kɛ Nuɛri. Ɛn mɛ dee raar warning mi wëë kä Nuɛri tin te rɛy wec kä Unity State kä Panyijiar, kɛ jɔw dan ca lat kɛ kui̱ ja̱a̱ni. Jɛn go̱r mɛn wä dee nyuak a yɛ kɛɛl. Tëëkɛ jɔw mi ca lat mi dɔ̱ŋ go̱r wä dee yɛn nyuak kɛ kɛ. Ca lat do̱ ja̱a̱ŋ kiɛ ŋuɛ̈ni ja̱a̱ŋ cik rut in rialikä. Ɛnɔ, cik rut in rialikä kɛ piny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ala Dinka Tribal Military Forces kiɛ Dinka Youth kä Lake State. Cik rut rialikä lo wä kɛn kä Panyijiar, wä kɛn Panyijiar, wä kɛn Yuan Mac. Jɔw mɛ, jɔw mɔ dee wä kɛn diaal kɔn ti la Nuɛri kɛ wä di yɛn nyuak kɛnɛ kɔn kɛɛl kɛ wä dee wi̱diɛn dɛr ti cuŋkä. Kɛ wä ja̱a̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ go̱r kɛn wä dee kɛn dhɔran mɔ dee kɛn attack kiɛ dee kɛn a mak. Cɛ dee mɛ ŋäc kɔn ni wä ko̱r ti kɛ thi̱n. Ala mi ɛ ground force ŋa̱th jɛn wä ci Nuɛri ci kɛn dual kä thil mɛ dee kɛ dɛk thi̱n. But mɛn dee kɔn ri nɛl ala kiɛ a jɛk. Jɛn mɔ la pecɔni, ko la kɛn cua yur chemical piny bɛ duel bä kɛ waŋ kä waŋ ɔ kä waŋ ana. Mi dee kɔn kɛ mec ti na kɔn kɛ ri nhiali kiɛn ɛn tämɛ. Thil mi diaal rik thi̱n ci na dee lɛ diɛɛr ɛnɔ dee cua go̱n ɔ mi cɛ tuɔɔk ɛn mɔ kiɛ cɛ ben ri nhial dee cua bar kɛ ŋot ɛ kɛn ni bok. Kɛ kui̱ kä thilɛ kɔn kuak ya jɛn jak kɔn kä banɛ te piny kɛ bi ci kɔn bi mala respond kɛ tin kɔn ti lɛt ja̱a̱ŋ kɛ ri nhial mɔ. Ban mi jiɛn kɛn kɛ cok ci mi ca la do jiɛn kɛ cok ɛ wä kɛn a mak. Diɛw jɛn wä ci kɛn bi loc, go̱r jɛn wä wi̱dun a ti cuŋkä kɛ kui̱ ja̱a̱ŋ tin kɔn tin wëë rɛy wec kä Panyijiar County kä Unity State. Ɛ jɛn jɔw mɛ go̱r man wä dee nyuak a yɛ kɛɛl ɛnɛ bia te mal.